Lamka Talk entute tengteng na vek un chibai. Tuni'n a i Savdhan Lamka actress i neihte, hiai a Menem leh Tabitha toh. Hiai Lamka sunga salon khat, NNK Salon kichi kha. A min bang leng i za mun mahmah huan a, ana minthang thou ahihna NNK Salon sunga bang om a, bangte hiai sunga hi ua chihte theih uthuai manin a, huai mun explore na i va nei ding a. Tun a NNK Salon lut tou ding a, bangbang hiai sunga muh theih a chihte theih uthuai manin a, hiai salon etphiatna va nei ni aw le. Bangchin sa ua, na lunglut thou hia? Ha, lunglut thou e. Lunglut maw. Ok. Hello, hello. Hei, tuni hiai mun Lamka Talk in a etkhiatna nei leng ka chi ua maw. Oh, le. Ei kua mu, houpih thei di om dia? Kua na houpih ut deuh om hia, kou kha maw. Bang. Director leh om a maw. Huai zoh, senior stylist te leh om a. Beauty lam leh om, kua lam, bang lam a na houpih ut deuh? Director kua? Director kha huai a sama sawp lel a maw. A min bang a le? Kim. Kim maw. Oh, amah ka va houpih ua le. Aw le. Hello. Hi, hi. Surprise, surprise. Hong bawl zenzen ngei uh e. Hong phal leng chi houpih utna bang leng nei ung a maw. Oh, wow. NNK Salon kha ana kizaza in chin, a min leh thang mahmah maw. Ei na NNK Salon a bangbang om a chihte bang theih uthuai na hong hoh himhim maw, kou Lamka Talk team te kha. Oh, hello team. Kipahhuai ne, nong pha ua. Huai kha, hiai sunga bangbang khong service na pia ua le? I service teng, service, salon service i chih chiang a kha, i hair services, huai zoh chiang a kha, i beauty services chia khen tuam sawn ung a maw. Hair i chih chiang kha, numei leh pasal a di leh hi thou. Huai zoh chiang a facial, huai zoh chiang a kha, pedicure, manicure, waxing chih khong leh maw. Numei pasal chih om tuan sak tuan lou ung a, a ut ut hong hoh theih nang leh, tuni a leh service hon pe thei ka hi uh. Oh, a chih leh, i pasal in bangbang khong hih thei? I pasal in leh samtan facial khong leh hih lua ua maw. Pedicure leh chu pasal in leh i hih panpan ta chih di hi leh leh ei lam kha. Pedicure i chih chiang a kha khe hih siang leh khe khong te khin a i dry maw, ei kia leh hiai i a dead skin khong omte lakkhiatna chih dan deuh hia maw. I pasal in leh hih lua ve. Oh. I nang try kha ngei hia, pedicure na hih ngei hia? Try ngei lou. Oh. Huai lou in a facial la pang pasal khong leh hih theih maw? Hih theih lou te la maw, huai zoh chiang a kha NNK Salon a kou kha i product kha specific lua. Chi leh a ziak chu i ka experience chu, Bangalore a sem kum 15 val bang kisem ta. Oh. I all over the world a kha product hoih bang kithei lou sam maw. Hinchin ei lam a leh kha a hoih penpen, product hoih penpen a leh i ei lak a leh affordable deuh dia ka gintak te uh kha i hon polut vek chih di hi, sap gam apan ngen khong ahi tangpi a maw. I leh leh i hiai tehkhinna nang skin concern tehkhinna i hiai ka skin hichi deuh in chin, huchi deuh deih ka hi chih khong leh huaite leh treat thei vek. Skin type tengteng maw. Ahihkeileh i wrinkle khong, pigmentation khong, chih dan deuh khong leh treat thei vek ahi, huai hoih a product kha maw. I Germany based company apan ka lak uh. Ok. Nang kum 15 khong zilna nei hi, huai lam a sem na chia maw. Hi. Bang a chia leh huai lam toh hiai lam na muh dan non gen thei diam? Oh, ei, huai lam toh hiai lam chu kikhia chu kikhia lua maw. Hi leh leh i kei a dia kei ngaihdan a chu, it's a new market. It's a very challenging. Hi leh leh i mi leh kha salon hoh panpan lou tel ta maw nidang toh tia kha. Hi leh leh huai lam chu a tuk. Chi mai ni, no comparison. Hi leh leh huai lam chu a tuk chu tuk nai khol kei a, hi leh leh i kitung dekdek ta. Kipahhuai lua mi leh hiai personal grooming kha i ngai poimoh lou ta ua maw nidang sangin kha. It's the right time ka chi di hi, a hun chet in market a ka lut uh ka chi di. Tuna hiai, i tua ni khat khong a maw. Hi. Hiai customer i chiam client na neih zah khong maw. Zah khong a phatang pia leh. Gen theih lou a maw. Tehkhinna i hiai lam a kha pre-book appointment om khol lou in chin. I huai kha, amau man dan a kha, a hun neih dan a, client te man dan a kha hong pai zel un chin maw. Huai amau man dan a hong pai dan uh hi mai, tehkhin a tua kha i hichi hun khong chu mi hong pai tangpi, zingtung khong bang chu buai khol lou chih bang leh om thei, ahihkeileh zingkal a kipan leh buai charchar chih bang leh om zel maw. Hilele kal khat a kha i ken theih chiah lou hi ve aw nai a maw. Hi, hi. Semtu la bangzah nei ua leh? I semtu maw, hair stylist kha mi ana khol aw, thum, li, nga, mi nga hair stylist ka hi ua maw. I huai zoh chiang a kha i two beauty therapist maw. Hilele semte leh i experience hoih taktak nei ngen. Oh, chi nang, di. Nang la bangbang khong a nang siam tangpi deuh? Ken kha hair ka focus a maw. Samtan khong, hair color chih khong maw. Hih theih tuamtuam. Hileh hiai lam a kha i hih theih sa mah bang a kha sam hih tang kha ki uar mahmah in chin maw. Huaiziak a kha kou kha sam hih ta ka vek ua ka sam uh leh kir phial in chin. Sam kir promote chu ka hi tuan kei na ua, hilele natural texture om chiang a kha i sam movement leh sam i a tan khong leh color hih khong kha i kilang maw, a nalh, a nalh dan. Sam hih tang leh nalh lua, a enkol man lou te a dia hilele. Hih tang lou a leh nalh thei ahi sam chih kha ka gen ut ua maw, huai kha ka promote ut lou tel ua. NNK Salon ni chia. Ana minthang mahmah mai a. En leh kizaza maw. Huai kipahhuai ne. Huai na. Nang bangin huai non chih leh kha nop tuan mahmah e. NNK kha i bang a nou unau min dan ka na thei a maw. Hi, hi, hi. Huai na NNK i nou unau ngen in hiai mun a sem ne bangchi dan a? Hi, kou unau ngen, numei kha tamzaw ka hi ua maw. I NNK chih chia kha Nemi toh Kim chih nai mai a maw, kei toh kau Nem. Huai lou kau Ching front, huai front a hon greet tu pen kha, amah leh kau nau a lian pen. Chia unau ngen pangkhawm a sem. Nop a nop, om kom dupdup ua maw. Staff te leh fel a fel thei chia i nop ka sa lua uh ka nasep uh. Numei khut nasep pa hichibang a, i nek zonna hiai bang a na zang na hihna ua maw, a thupi mahmah mai a. I bang a mi khenkhat bang in a hiai mun a hong zil ut bang om ta leh maw. Ahi thei thou diam? Academy kha i ngaihtuah thou ung a maw, ziak chu i professionally a ki train kha poimoh lou tel a maw. I gintak bang lou ahi, i hiai field kha chia serious leh i lunglut petmah ngai. Tua zil a zing chiang a siam chih kha hithei mawk lou. Years of commitment hong hi zel a maw. In chin academy chu ka lungsim ua chu om thou hilele i salon kha focus ut deuh phot ung a, maban a chu i ngaihtuah maithei hilele chiang nai lou a ziak chu i plan hoihtak a plan kha hi ut ua a maw, hi ta lawlaw chu i a world class deuh chi mai ni. Academy hong a hiai a graduate ulele khovel pumpi a sem thei di tuk a ki train ut ahi chiang a maw. I huai dia kha investment bang leng poimoh di in chin maw. I Lamka mai mai le salon a tam mahmah mai a maw. Ei voi, ei voi. Kipahhuai ahi huai kha. I bang a, i midang a toh a chituamna riau om din ka gingta maw, nou leh hiai deuh a kou i chituam ka hi uh na chih theih kei uh non gen diam? We focus on quality, ka chi dia maw, quality. A dangte'n a focus kei uh chihna hi tuan lou a maw, hilele. Quality work, quality nasep leh customize according to hiai amau mel dan toh kituak di, sam dan dungzui leh kou stylist recommendation khong kha ka hah hi ua maw, huai kha ka tuamna uh ahi deuh di aw ka chi ai lele, i ken leh salon dang explore man nai lou ing a. Nang ei mun a base sawm nei, ahihkeileh na pai kik diam bang a? Ka pai kik thou maithei a, hilele kau Nem kha i a strong ua maw, Lamka kha, i amah hong panpih zel di, kik zel di, hong panpih zel di chih bang leh kha thei. Chiang chiah nai lou leh tua chu om ta di phot di. Chi dan ka hi. Ei, kou leh hiai mun hon explore ut ka hihna. Ei, voi na kipahhuai ka sa. Hi, hi, hi. Hi lou tel ua, i na team te uh kha ana tu zual leu maw. Hiai kon zou dia. Kipahhuai e, nong pau a. Hiai lam a i videographer uh hiai VK kha tuna a sam a sawp lellel a. Ei lawm, nang hiai mun a na sepna sawt ta hia? Sepna maw, sawt nai lou, nikum May lak. Nikum May maw. Ei nang zilna khong na va nei hia leh? Zilna nei tuan lou hiai lak. Hiai lang mah na zil hia? Hiai lang mah ka zil maw. Oh, i bang a chia leh pasal, hiai mun a sam met sak i chi hiam, bangbang hiam hong hihsak a tam thou hia? Oh, om thou ha. I sam na met dek chiang ua sawp masa na hi hia? Ha, sam ka met dek chiang ua maw. Consultation hih ung a maw. Huai zoh chiang a kha, a sam kha rinse khia maw, sawp khia. Huai zoh chiang a, hih di bangbang, cut di bangbang, huai zoh panpan. Pasal sam tan man bangzah khong na la ua leh? Pasal sam tan man 250. 250 maw. A sawp te, a bang te include vek maw. Oh. Ni khat in la bangzah khong na tan zou sek a leh? Ni khat a gen theilou, mi omdan zir hi mai. Khatvei chu, khatvei vei tan, khat leh tan hetlou ni leh om thou maw. Hiai hun deuh a sam met sak ut tam chih khong om tuam deuh hia, a ni khong te hi na dia Saturday, Sunday, Monday chih khong maw. Friday, Saturday khong hi tangpi deuh maw. Busy. Bang chi na sa leh hiai mun a sep? Nuam ka sa. Vi nang la sam sawp nuam na sa hia bang a? Nuam hinte ka ihmut suak diai diai mai ve. Ei, tua nuai fit fit khong bang a chia a tak hia na hia? Na lou ve, tak lou in chin za hiau hiau chi dan in a om, a nuam ka sa. Na experience masa hia hiai mun a? Hiai kei a din a masa pen ahi. Ok, nuam sa mahmah chihna nei ve leh maw? Nuam sa ka hi di, ka thal lup deldol. Den chiang in a, kei leh ka test ut mai ka chi bangbang hiam khong om thei leh hoih dia maw? Sawp sak kou, poi lou ahi. Bang chin a na tan sak sawm a leh? Oh, amah maw. Bang khat hiai a side pen kha square di maw. Square chih chiang kha hon straight di. Tua amah kha, a head shape chi dia a face pen maw. Huai kha square hi chu. Huai chin hiai pen kha square a na tan ding a. Normal chin hi pong leh pong lou in chin flat leh flat lou maw. Huaiziak a neu chik pen kha graduate di. Shape hon om di maw. A structure chi dia huai. Pen hon bawl din chin a shape pen. Huai chiang tunglam kha medium length khong a sau lou trim zek di maw. Huai kha amah style dan a, den chiang a leh, dong thou ding amah kiang a, amah style dan a depends maw, aman product zang hia, zang lou hia, chia maw. Amah hun tam zaw, amah koih dan, amah zat dan zir a hiat mai di, huai zoh, amah growth dan dungzui a. A leh pou leh leh, huai dan dungzui zui a maw. Huai dan a tan mai. Ok. Hon tan ua leh, oh, i en ua leh. Hiai a, unaunu Nemi Tonsing om a, unaunu Nemi Tonsing ahihleh, a tamzaw in a i theih semna ding in a, heutupa Nachis Tonsing zi ahi a, amah kha hair stylist hiai mun NNK Salon neitu leng ahi a. Huan a, hiai a tua a sam hih tang lellel kha hiai a, unaunu Chinghoih Guite ahi a, amah kha i la siam neihte uh lak a khat ahi a. Tunai chin zan zek in leng, i a la thak hon khah khia, YouTube ah et theih gige di hi chih kha, kuapeuhmah in a thak in i thei dia. I heutunu Nemi, nang, hiai mun na hon nau sawt ta hia leh? Sawt nailou, kum khat ching pan. Kum khat ching pan. Tu kha kum khat ching maw. Tua bang a na hih lel uh kha? Hiai kha maw, sam sutang, chih din te smoothing. Oh, hiai kha bang a sutang chiang a kha permanent hia leh? Ha, permanent. Oh, chih di hi. Permanent di maw. A chih leh, bangbang a process non gen zek diam? Hiai kha, a sam kha maw. A sam ua zir cream zat di om in chin hiai a smoothing cream te kha maw. Huai a cream kha huaite kizang in chin. I hun bangtan khong a lut zou dia leh? Hiai maw, 2.5 hours khong hun la di tuni a dia maw. Sam suktang i chih kha, ahi a tam thou hia? Ei lam maw, tam mahmah chi di, a tang ngen leh kideih sim a bang, ei lam chu maw. Ahi tam thou di maw. I suktang permanent a suktang ahihna, i bang a process i chih a process kha maw, hiai, tua tulai bang smart bond om in chin hiai smart bond in kha, i sam kha, a strength kha ana su hat, chih di hia. In chin hiai chemical apan a kha na protect maw. Huai hiai na protect ziak a tang lou di hi tuan lou maw. In chin i huai khong toh i zat khawm leh kha sam leh shine leh pia chi aw. Hoih leh hoih bik chi di hi. Oh. Ahihleh hiai kha tua sam hon sutang ta maw, aman a sutang tu hiai i hoih bang in a bangtan khong, ai bangchi bang a na kep tou dia leh? Aman maw, kha khat a khatvei bek treatment, hair treatment kha a lak zel ngai dia maw. Huai zoh home care, hiai conditioner khong leh a zat a hoih mahmah te a zat ngai di. Chin. Huai dan hi. Nang a leh sutang diam leh? Hiai sutang sa hia maw. E Chinghoih, nang la hiai mun na hoh, bangzah vei na hoh nai ta leh? Kei leh ka first time ahi. First time maw? Oh. Nidang in a sam khong na na hoihsak kha ngei hia? Hilele, parlour a dan kha, tua ka first time en in tua. Oh, first time maw. Bangchi na sa leh hiai mun? Hoih ka sa ken chu. Kei leh ka theihna khat patna hi ta maw. Ka experience patna hi ta, a zoh chiang a kha hiai mun kha minthang mahmah hi a, a zoh chiang a mi tampi in hon recommend uh maw. A zoh siam leh siam uh a chi a, huai ziak ahi. A hoih dan himhim leh a siam chi ahi a mah kha. A zei mahmah mai a. Nemi, nang ni khat in a customer i chi hiam client bangzah khong nei zou a leh? Ni khat a maw? Bangzah khong a phang ut dia, 10 lak vel khong chi ni. Chau kon gen zok di dan leh ka thei mawk kei a maw. Na hong lohching tou zel kon deihsak. Tua kha hiai a, Savdhan Lamka actress uh Nenem kha. Tua bang a leh nang na hih dek kha nem? Treatment khong. Treatment maw. Huai khong pan di hia. Heutunu bang a na hihsak dek kha? Amah sam kon en dia, amah deihdan leh a sam history ka theih masak a ngai a maw. Huai kha kon consult zual dia maw. Nem kon tan aw. So that I can face you and talk. Kei Kimvoi ka hi a, nang Nenem maw? Oh. Hi, Nem. Hi, Kim. Na sam kha treatment khong hia tuni na hih ut deuh kha? Ha. Oh. Ba, na sam history kha na hih tang hia, bang khong na hih sek a? Kha, a masa chu maw, ha, hiai mun ma kha treatment non bawl sak ing a maw, Smart Bun a kha. Huai zoh a kha, kai tang nawn ing a maw, huai zoh a Smart Bun hih nawn ing a. Ka zan lam zak a kha, color ana nuh kha ing a maw, zan kha na cham ing. Ka sam chu, sia sia, hoih lou chin. Na sam kon en thei diam? Oh. Ya, ya. Back to back process hair i chu maw leh. Huai kha hia, sam na hih tang tu color a hih ziak a kha, hiai lak, hiai akipan khong chu na sam sensitize mahmah maw, weak mahmah i chu. Na tan ut kha zenzen hia? Tan nawn lou phot di. Oh, tan chu tan ut lou maw. Oh, poi lou. In chin hilele kon recommend chu tuni a kha Smart Bun treatment i hih thei a maw. Huai kha, it helps in strengthening the elasticity of the hair. Smart Bun treatment i hih dia, huai zoh chiangin kha, i kon recommend di chu, i color ahihkeileh straightening kha hih kei phot le teh, kha guk bek break lai no. Sam color khong kheng kheng kha, sam in a zou diam? Hi, sam in zou het lou in chin maw, hilele professionally salon a hih bang hita leh maw, a sam history thei a, hih kawm, a chang a hih theih lua, hilele a sam a quality in a zoh kei leh chu recommend lou nga kou chu maw, a ziak chu end of the day, hiai a kha, we are here to make you look better. Maw, hi'n chin huai kha, a sam siatna dia, sam siat ziak a amau a nalh lou leh, a confident level uh a suk niam khak di kha i ut lou pen hi'n chin maw. We're here to beautify you. Ahih chiang a, hih zihzeh chu recommend het lou, hilele a sam quality a hoih a, professionally a hih ahih leh chu poi lou. A ziak chu kou kha hiai rong ka hih chiang ua leh kha, a skin tone dan dungzui a, mihing kha, a tuam dan dungzui a, i skin kha tuam deuh. Ei chu maw, nang skin color toh kei skin color bang leh chi tuam deuh maithei. Huai kha warm and cool a kha khen sawn ung a maw skin tone kha. Huai kha Nenem bang leh tuni a puannak san silh in chin hichia i et chiang a kha i vak kei chu. That means amah kha warm skin kha compliment chih ngai chu, warm skin in compliment. warm skin, hi warm tone of skin color nei hi mai a maw, amah kha a color kha a warm tone hiam, ahihkeileh a sam bang leh a warm kei leh leh a puan a, a warm ziak a kha amah kha hichia vak khia chih di hia. Huchi dan deuh a kha kou leh color kha pawng nuh lou, choose maw, based on the skin tone, based on the texture of hair. Huchi dan deuh a kha kikhen sawn, kikhen sawn, a neuhneuh tam a tam hi ve ka hi uh maw, hi nong pai ua nong thei a. Hilele, thil tampi salon sunga om ahi. Shampoo, conditioner, serum chih khong na zang kha hia ne? Ha, zang ing a maw. Shampoo chu ken a tuamtuam zang ing a maw, hilele, conditioner pen chu hiai mun mah a ka lei in chin maw. Hai, na. Oh, hi. Ahihleh na future plan bang a na sam kha tehkhinna maw, maban a chu ka sam a hoih chia hiai ka nei ut chih khong na ngaihtuahna om kha hia, reference picture khong chan na et deuh chih khong om kha hia. A ziak chu based on that, huai akipan a kha en, na future plan leh achieve theih thou dia maw nem, a ziak chu tua kha na sam kha a dangte tengteng kha mial deuh in chin maw. A lu lei na nuh thakna mun a new growth hair kha vak ei chu maw. Hi, in chin huai kha nang sam rong a vak deuh hia na deih, ahihkeileh a mial deuh hia na deih chih khong. A ken chu maw, ka sam chu i cha, a diktak a chu i cha bang a, neu chik khong a color khong maw. Cha hun om zek mah cha deuh te deih ing a, ka sam chu i cha a vom la chu sawt pipi chu koih khol lou. Aw le, aw le. Hilele tua ka chih bangin kha, kha guk khong bangmah na hih ken lan maw nem. Treatment nong la zel dia, a quality i en zel dia, huai dan dungzui in a. I a maban te hih ta di aw. Aw le. Great, thank you. Let's start the treatment maw le. Tuna hiai a NNK Salon a client khat houlimpihna saulou chik i nei dia. Hiai mun bangchi na sa leh na bangzah vei na lut nai ta dia leh? Hiai mun maw, nop ka sa a, nih vei thum vei khong ka lut nai hita di. Oh, nih vei thum vei khong hita maw. Tuni bang a na bawlsak? Sam sawp huai zoh, sam set sak dek. Bang a, a chia leh a service uh kha lungtunhuai na sa hia? Lungtunhuai sa e. Lungtunhuai sa lou tel. Lungtunhuai sa in huaiziak a lut zihzeh, lut nih vei thum vei bang lut kha ta chihna nei ve maw. Ok. Kipahhuai leh. I Savdhan Lamka actress uh Tabitha hi amah. Amah bang leh tua sam sil ziahziah maw, bangchi na sa leh Tabi, nuam na sa hia? Nuam lou tel. Nuam lou tel maw. Ok. Hiai dan salon te ah nang kha na hoh sek thou hia? Hiai zat pen a chu ka hoh pat nai chin amah chu, Infinity chih khong a chu a tuamtuam a hoh zel maw. NK pen chu tua ka hoh patna. Ahihleh bangchi na sa leh, nuam na sa hia leh? Nuam ka sa, a mun khong leh maw nuam, a mite leh nuam ka sa. Facial hon hihsak dek ahi ua, facial kha pasal a bang, pasal a numei a chi om tuam din leh ka gingta khol kei leh leh facial tua, hiai a unaunu na facial hon hihsak dek ahi, lum in han phot aw leh. Nou la zou ta na hia? Ka zou chet uh kou leh, nang leh non zou hia? Zou ta, tua chu fresh lou ve leh, heu hau mai maw. As, hihlouh khak di bang lauhuai sim maw. Bangchi na sa leh, nop na sa hia na treatment? Nuam lou tel in chin, ka chi, entertain leh ka kikheng dan kha mu din a kon gingta. A bul a ka lut tung a pan a tua facial ka zoh kha en kak leu chin maw, ka mel bang leng hoih tuan di. Huai dan deuh ahi a. Nang la bangchi na sa leh, Nenem? Ha, hoih ka sa, phatuam, kizang tuan, sam khong leh, ha. Sam bang zang tuan maw, ahihkeileh na pumpi a zang tuan? Ka sam. Ok. Nuam lua tel, hiai NNK kha bang, maban a bangchibang a pai tou zel na sawm ua leh? Tua chu i salon focus phot di ung a maw. Huai hileh team khong hoihtaka training, kou kha i training laklak chih khong kha ka chin dan uh ahi a maw. Training khong pai tou sak zel din. Hileh i min hon thei bik le uh maw, hi hong experience le uh chia company plan chu salon hiai a focus phot din, huai zoh chia academy khong chu ngaihtuah maithei, huai chu chiang nailou. Leh Pathian rem a sak a maban a pai hoih zel leh chu branch out khong leh chu lunglut huai lou tel a maw. Hileh leh tu leh tua chu kum khat chauh ching pan ahih chiang a kha, hiai mun pen kha focus phot. Okay. Maban a na hong lohching tou sem uh tua na tupnate bang uh leh maw. Lohching te a na hong pai tou kha kon deihsak a. Tuni a, hiai mun kong explore na uh kha lungtun huai ka sa chia tua lawmte toh maw. Huan a, entute'n leng i theih di, hiai NNK Salon kha Damkam Bazar a om ahi a, hiai innsawng tung a, din na i lut tung leh i mu a, hiai mun kha va zuan le uchin kisik lou hial din ahi uh chih kha, kuapeuhmah in a, a thak in a thei leh chi, hiai teng i hun sak di, kipak e. Thank you.